Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou fer so hamd, nou fer so eloz, nou sers ed e proteksion avek li, Rabbul Alamin, kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki anvway lape e benediksion nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou nou reini ankor enn fwa, pou nou kontign explikasion konsernan Souratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sa sans la, kot nou pe gagn explikasion konsernan parol Allah subhanahu wa ta'ala, e touzour nou rapel enn de bann rar soura ki finn et explike e rakonte, sirtou nou dir dan letan modern. San okenn dout, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti explike. Dan lepok ki sa soura la ti revele, pena personn ti kasiet kit parti ladan. Dan lepok ki sa soura la ti revele, bann dimoun la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek bann sahaba radiyallahu anhum, ti pe viv sa bann kiksoz la. Donk, ki pou kasiet? Le prezan, al-waqi', larealite ki ti pe viv, sete sa realite ki Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou dan sa soura la. Eski pou kapav kasiet sa, fer enn lot kiksoz paret? E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lord ki li ti gagne, sete kwa? Lord sete balligh, propaze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lord pou propaze, non pa pou kasiet. Pa ti ena drwa kasiet sa lepok la. Lord ki finn gagne, se bann kiksoz ki ena, ale propaze. E bann sahaba radiyallahu anhum ki zot finn aprann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa mem kiksoz. Ki zot finn fer, zot finn vwayaz dan bann sitiasion difisil, ver bann diferan plas, ki pou al fer sa mem kiksoz. Pou balligh, pou fer travay de tabligh sa risala la. Explik sa mesaz la. Kouma pou al explike? Dapre mwa, sa ki mwa mo anvi, pou al explik de fason ki finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explike. Pou al explik bann sitiasion ki zot finn viv. Kan enn kikenn li finn pas dan bann gran evennman, dan bann gran moman koumsa, se enn fierte pou kan li zwenn avek bann lezot, pou li transmet sa mesaz la, pou li explik sa bann evennman la, pou li rakont sa bann kiksoz la, parski dan sa bann evennman la, se bann evennman ranpli de bann leson, ranpli de bann benefis ki bizin. Donk, bann la ti pe transmet sa bann mesaz la. Dan bann ler ki travay prinsipal, priorite, sete din. Sa bann dimoun la, zot ti ena letan. Parski avek taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, finn gagn baraka. Zot ti ena letan pou kapav partaz sa bann kiksoz la, pou kapav explik sa bann kiksoz la. Pou zot, sa ki zot travay pou zot lavi dan dounia, ti bien tigit, bien minim. Lagrann parti de zot letan, de zot lavi, sete depans dan semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Aprann, ansegne, propaze, lite, sa sete zot vre lavi. Enn ti morso ladan tire pou madam, pou zanfan, pou travay, pou manze, bwar, Ti minim terib sa. Donk, kan ti ena sa letan la, ki ti pe fer avek sa? Ti pe propaz sa bann lansegnman la. Tank sa ti pe swiv lor sa mem model, sa bann lansegnman la finn et propaze. Kan mod de vi finn sanze, kan travay dinn finn vinn part-time, kan gagn letan lerla fer, kan bann obligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor nou, kan pou bizin debout pou sa bann obligasion la, nou trouve ki bann dimoun nepli ena letan. Bann dimoun pe sanz ayat Koran pou kapav montre ki zot nepli ena obligasion aster. Bann lord ki Allah subhanahu wa ta'ala inn done kler, direk. Pena pou pas kat, sink semenn nanye. Bann dimoun pou evit sa, ki zot pe fer? Zot pe sipozeman, dapre zot, rod bann lot tip d'interpretasion. Anfet, zot pe falsifie Koran. Parey kouma Yahoud ek Nasara finn fer. Parey kouma bann lezot liv ki'nn vini avan finn et falsifie, Koran pa pou kapav et falsifie. Allah subhanahu wa ta'ala inn pran langazman pou prezerv li. Kwa? Ki pou prezerve? Prezerv sa mesaz la. Me so aplikasion kot inn arive? Laplikasion de sa bann kiksoz la, ena bann dimoun ki'nn koumans sanz li. Me li pou reste ki a ninport ki moman, kan pou refer sa a Koran, pou al trouv sa ki vre la. Sa Koran ki vre la, parol Allah subhanahu wa ta'ala, sa parol hak, li pa pou kapav et falsifie, li pou res lamem li. Lerla mem ki nou pou kapav dir ki wi, sa bann dimoun la, zot pe rod falsifie parol Allah subhanahu wa ta'ala. Zot napa pou reisi, me zot pe rod fer li. Zot pe fer li de zot mem. Zot pe fer li de zot bann aplikasion. Zot pe fer li de bann interpretasion ek explikasion ki zot pe done. An se fezan, li koumsidire zot pe falsifie, zot pe sanz enn kiksoz. E Allah subhanahu wa ta'ala finn warning konsernan sa tip daksion la plizier plas dan Koran. Dan ki fason? Dan dir, "Wa man azlamu." Wa man azlamu, kisannla ki pli gran zalim? Kisannla ki'nn komet enn de bann aksion pli pa bon ki ena? Kisannla? Konsernan Allah Rabbul Alamin, diferan plas, dan diferan fason, fer kone, "Kadhaba bi ayatihi." Selwi ki demanti bann ayat depi Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki vinn avek bann mansonz, ki vinn demanti, ki vinn dir, "Non, sa pa koumsa sa, sa pa ti koumsa sa, sa pa pe dir sa ladan," ki pe vinn sanz Ayatullah. Ayatullah se kwa? Bann verse ki Allah Rabbul Alamin finn anvoye. Bann sign ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvoye. Bann mesaz ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvoye. Ena dimoun ki rod sanz sa? Wi, ena. E Allah Subhanahu wa Ta'ala fer kone, sa bann ki pe rod sanz sa la, se samem bann pli gran zalim ki ena. Parmi bann koufar, nou gagn parmi zot bann ki tourn ledo avek sa mesaz. Kareman, zot napa aksepte sa. Zot pa pe vinn dir ou sa li vre, li pa vre, zot napa interese ar sa, zot. Me ou gagn bann ki dir ou sipoze li, li mizilman, ki li fer li? Li, li pran li, li twist. Li kase ranze, li rod tourn li koumsa, li rod fer li paret enn lot kalite, li rod fer ou krwar li pa pou sa lepok la, li rod fer ou krwar sa laster la, li pa kapav et aplike, li rod fer tou sort kalite manigans avek sa. Fer bien atansion, warning ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn done. Donk, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba radiyallahu anhum, Dan lepok de bann ki ti pe fer bon, mesaz ti pe pase. Kan inn ariv dan lepok de bann falsifikater modern, bann ki pe rod kase ranze, bann ki pe rod sanze, lerla sa bann mesaz la, li pratikman pa'nn tann li. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa lokazion ki nou pe retourn ver sa bann kiksoz ki ena, ki prezan dan Koran, me ki napa ti pe tande. Donk nou ti ariv kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe rod ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski realite terin pe montre ki lenonb e pwisans, kapasite, pouvwar de bann momin, li bien tigit konpare a seki bann lennmi ena. E dan sa ler la, kouma nou ti dir dernie fwa, lakestion de retourne pa poze. Bizin lamem travay la pou bizin fer. Kouma pou fer sa aster? Ad-dua. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki ena lakapasite lor tou kiksoz. Rod ed, rod an-nusra avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa mazinn okenn pir dan sa ler la. Pa mazinn okenn gran profet dan sa ler la. Pa mazinn nanye dan sa ler la. Mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li deboute longman dan dimann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma nou pou trouve dan bann kiksoz ki pou vini apre, pandan sa bann moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann faver ki li Rabbul Alamin pou anvwaye, pou anvway an-nu'as, pou anvway somey. Kot pratikman preske tou bann mizilman pou et touse par sa somey la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe kontigne pou dimann dua. Ali radiyallahu anhu dir ki dan sa ler la, mo pa finn trouv personn ki pa finn gagn somey, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti pe kontign rod ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, pe dimann dua e finn tarde, long dua pe demande, parski pena lot lafors ankor. Ki pou fer la? Pou al Madina pou al rod ankor dimoun? Ki pou fer la? Kot pou al rod ankor zarm? Kavalie amenn enn sel. Me si ti ena de trwa, ti pou amene, pena. Kot pou al rode aster la? Me ki pou fer la? Pou al lev paviyon blan? Dimann ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koz avek Allah Rabbul Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala deza konn sitiasion. Me Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan so abd vinn ver li. Kan le serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala, se enn de bann pli gran kontantman ki ena, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li extrememan kontan kan so bann serviter pe vinn ver li. Napa kit sa, bann frer, bann ser. Fer atansion. Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan nou fer sa aksion la. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sa bel zarm la pou nou kapav servi. Dan ler ki nou trouv nou kwinse, nepli kapav. Mazinn touzour Allah subhanahu wa ta'ala. Avan sorti mem, avan koumanse dua, me sirtou dan bann moman letan nou pe trouve pena issue la, pena sime la. Partou tase la. Rapel Allah subhanahu wa ta'ala inn promet so bann serviter ki li subhanahu wa ta'ala pa pou donn sime bann kafir lor bann mu'min. Rapel e demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rab, to promes vre. Vwala, la nou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou trouv bann koufar pe gagn ledesi lor nou. E twa, to finn promet ki to pa pou les kiksoz koumsa arive. Me si ena mankman dan nou, ya Rab, ki pe fer sa arive, koriz sa bann mankman la. Si Shaitan inn resi infiltre, inn resi penetre, inn resi vini avek so bann waswasa, inn resi vini pou fer nou fer bann kiksoz ki pa bizin, ya Rab, pirifie nou, netway nou, afin ki nou kapav benefisie de sa ed ki to ena pou anvwaye a bann selwi ki merit sa ed la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dimann sa bann dua la, bann sahaba radiyallahu anhum dan sa sitiasion la, e Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kone ki pou anvway pirifikasion pou zot avan, answit zot pou al lager. Subhanallah. Mem malaika pou desann, nou fini gete sa ayat la. Malgre tousala la, si pena pirifikasion, pa pou kapav fer fas. Aster nou, nou pe panse, avek nou bann tonn pese ki nou ena la, nou pe atann viktwar, nou pe atann sikse. Donk, finn depas ler pou nou rekonet ki nou pli gran obstak ki nou ena, se noumem. Se nou bann erer, nou bann mankman, nou bann pese. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, sipliye Allah Rabbul Alamin, vinn plengne avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki li Rabbul Alamin, li tir de nou sa bann mankman la, e inshallah, apre sa, nou pou trouv kouma sa bann ed ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet la, kouma sa enn deryer lot pou koumans vini. Pa ve dir ki fode nou vinn daraja anz, non, me a sak fwa ki nou pe fer sa prosesis la, nou gagn ed par rapor a sa. Apre nou refer erer, nou trouv bann sitiasion pou revinn difisil. Ki nou fer? Nou refer tawba, istighfar, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki enn tigit devan la, li reameliore, li resanze. E touletan, nou pou bizin res dan sa prosesis la. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn anvway sa bann malaika, au nombre de quoi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بألف من الملائكة مردفين. De 1000 de bann anz ki pe vini, ki pe deferle enn apre lot. E Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat nimero 10, وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله. Sa kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, li finn fer sa pou zot kom enn bushra, enn bon nouvel sa. Bon nouvel de kwa? Vwala, to ti pe gagn traka, to kantite, to ti pe gagn traka, pe dimann dwa, eski Allah inn aksepte dwa, kouma nou pou kone? Me larive de sa bann anz la, se kwa sa? Pe montre, vwala, larepons de sa ki zot finn dimande. Allah Rabbul Alamin dir, فاستجاب. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn reponn sa lapel la. Kouma nou pou kone Allah inn reponn nou lapel? Bizin trouv sa bann sign la ki arive. Ki sign ti ena? Bann malaika pou desann. Me tousala, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sa pou donn zot sa bon nouvel la. Allah, bon nouvel, Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte nou dwa. Bon nouvel, leker inn gagn trankilite, ti pe gagn traka la. Ti pe panse la ena enn posibilite ki nou fini net la, pa res personn. E ki ibadat Allah subhanahu wa ta'ala arete ena lor later. Sa danze la ki ti ena la. Mazinn ou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki vini pou transmet sa mesaz la, pou propaz sa, li trouv li anfas dan enn sitiasion kot li trouv tousala kapav fini. Bel traka sa, be mo mision fel. Le but pour lequel mo finn vini, pa pou kapav, inn fini la, be kot mo travay ete? Kisannla ki pou aksepte dan enn fason pou trouv So mision, so travay, lekel li finn et anvwaye pou fer, li trouve li pa pe reysi, pa pou reysi, fini sa. Donk, se enn moman de, nou pa dir de panik, non, me ti ena kelke soz a linteryer ki pe trakas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa ki arive, "Litatma'inna bihi qulubukum", afin ki zot leker gagn latrankilite. Taler pou gagn lager, pa pou gagn lager, lot zafer sa. Me selman la, soyez fort. Parski si moral fini feb, bliye progre, kouma pou fer? Si mo'nn fini fer momem krwar, twa, to 20 poursan, twa. Twa, to enn minorite, twa. Twa, to napa pou kapav fer nanye, twa. Twa, to bizin kontan kan bann enn donn twa de trwa ti lapousier laminn dipin, satisfe avek sa. To pena drwa ouver labous rod plis ki sa, twa. Inn fini kondisionn nou koumsa. Eski nou pou oze rod depas sa, al rod enn kiksoz plis ki sa? Inn fini met nou dan sa pozision la, la. Defetis a so dernie degre ki ena. Pa pou mem oze pou koz kiksoz, parski to pa gagn drwa dir sa, twa. Me dan sa halat la, ki ou pe atann? Ou pe atann ameliore? Ki ou pou dir? Non, be pa fer nanye, nou kontign fer nou dawa dousma, dousma, ziska nou 20 poursan vinn boukou. Abe, to pa gagn traka lalwa, twa? Si dime bann la met enn lalwa, to aret gagn drwa fer dawa. To aret gagn drwa fer dimoun konverti. Boukou bann son koumsa inn koumans sone la. Parski bann la pe gagn dimal. Ki li swa dan bann ki pe vinn ver Lislam, ouswa pli gran parti dan bann ki pe rant dan mision. Bann la pe santi sa dimal la, zot. Zot pe koumans koz dan sa direksion la, la. Bizin met enn lalwa anti-konversion. Me ki arive si bann la met sa? To 20 poursan, to pa pou kapav al kont lalwa, twa. Ki to pou fer lerla? Eski to pou kapav revolte kont sa? Komie kiksoz koumsa inn anpes twa fer, to pa pe kapav fer nanye? Si dime sennla vini, to pe panse to pou kapav sanz sa? Abe, sem stratezi to trouve, twa. Dime bizin kontign fer nou 20 poursan vinn 21, 22, 20. Si dime sennla vini, to pe panse to pou kapav sanz sa? Abe, sem stratezi to trouve, twa. Dime bizin kontign fer nou 20 poursan vinn 21, 22, 23. Kan li vinn boukou, lerla nou pou kapav fer kiksoz. Be, enn sel kout, li kapav arete sa. Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bann kalite panse la, pa krwar ki zis dan nou lepok ki ena sa. Dan lepok bann sahaba radiyallahu anhum ti ena. Dan sa moman la, la, letan bann la finn trouve ki kot zot ete la, zot, avek zot fatig, avek sa traze ki zot finn fer la, e avek pwi Badr, ena bann moushrik dan milie. Bann sahaba radiyallahu anhum pe koumans dir, ki, ebe, noumem ki lor hak la la, noumem ki dir de verite la la, parmi noumem ki ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, abe bann moushrik pe gagn akse a delo, nou, nou pa gagn akse. Sipozeman, si noumem ti bann korek la la, nou ti bizin trouv nou pe zwir de bann faver plis ki bann la. Me kouma se fet-il ki bann la gagn akse, nou, nou pa gagne? Lagorz pe monte desann avek laswaf, delo pou fer woudou, pou salat, pena. Donk sa, Shaitan pe koumans met so bann ti pwazon la, li pe fini koumans fer sa rant dan latet la. Si les sa kontigne la, me Allah subhanahu wa ta'ala konn mie, nou, nou pa kapav koz osi, me nou pe zis trouv danze. Enn zafer koumsa, kan ena sa kontigne, katastrof li devan. Me pou bann la, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn les sa arive. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway lapli. Tousala pe vini la, enn apre lot la. Me parmi sa finn koumanse avek kwa? Bushra, bon nouvel. Tatma'inna bihi qulubukum, latrankilite dan zot leker. E anmemtan kan pe donn sa, fer atansion, atansion ou krwar ki 1000 malaika ki pou donn ou viktwar la, hein? Non. Sa inn donn ou, inn fer ou trouv so bann dibien. Me selman viktwar la, sa vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, sa. Wa man nasru illa min indillah. Atansion la, mazinn bien. Nasr, viktwar, sikse, sa li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa vinn par lefe ki ou'nn gagn 1000 anz pou desann pou lager pou ou. Li pa vinn par lefe ki ou finn gagn bon nouvel, ki ou leker inn trankil, ou pe santi ou mem solid, for. Tousala se bann kondision pozitif, favorab. Me selman tousala, se pa bann rezon direk pou gagn ed. Ed fode Allah subhanahu wa ta'ala oule. Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Aziz, le Tout-Puissant. Sa bann malaika ki finn desann la, zot pa tou-pwisan, zot. Zot, si Allah nek dir retourne, bann la kit ou koumsa mem ater, retourne toutswit la. Pa panse bann la pou sagrin, e get sa, si nou kit zot, nou ale, ki pou ariv zot la? Non. Led, sipor, sa li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, depi Al-Aziz, depi Al-Hakim, celui qui rempli de sagesse, de hikma, celui ki tou seki li fer, Rabbul Alamin, li fer li kouma bizin, kantite ki bizin, dan ler ki bizin, pena okenn erer, pena okenn mankman ladan. Led depi Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konn sa dan ler ki li pe anvway latrankilite, ki li pe donn bon nouvel, ki li fini montre, vwala, nou pe reponn to lapel, me selman nou pe fer twa rapel touzour. Atansion, kan to al gagn sa la, to al koup sa kontak avek Allah subhanahu wa ta'ala. To al les twa angaze, lager donn bal, to trouv twa pe gagne, to trouv malaika pe vini, vwala, to al rant dan lot leta despri, to al bliye Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer atansion. Dan difikilte, dan fasilite, alez, dan ninport ki leta ki ete, rapel Allah subhanahu wa ta'ala. Kontign gard sa kominikasion la. Kontign gres sa link la. Napa les sa kase a okenn moman. E depi Allah subhanahu wa ta'ala ki sa vini. E Allah Rabbul Alamin kontigne fer nou kone dan ayat nimero 11. Li subhanahu wa ta'ala li dir, "Idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu." Kan li Allah subhanahu wa ta'ala, li ti anvlop zot avek enn somey, kom enn sekirite depi li. Ou pe gagn traka. Kan ou dan difikilte, ou trouv lanwit la long. Zour ou pa gagn somey, dan enn fason ou pe gagn kiksoz. Ou trouv gramatin pa le arive ditou. Me par kont, zour ou dormi bien, ou trouv kouma poz latet, inn fini ariv gramatin. Ki arive? Ena ler zegwi revey mars vit. Toultan li mars parey li. Me kifer, kan ou angwase, kan ou gagn traka, kan ou pa pe gagn somey, kan ou malad, kan ou ena problem, ou trouv lanwit la extra long. Me par kont, zour ki ou gagn somey bien, ou mem ou dir, kouma poz latet gramatin. Ki ena? Me kan inn gagn somey la, la, bliye tou. Pa kone ki pe pase alantour. Mem lennmi inn vini, inn anserkle ou lakaz, inn fer sa ki li anvi, dimoman li pa'nn resi kas ou somey. Ki problem, ki traka ou gagne ou? Ou somey pa'nn kase, ou pa'nn kone ki'nn arive, me ki traka? Kan ou pou gagn traka? Kan ou'nn resi kone, li'nn la, li'nn vini, li pe vey mwa, li pe get sa, li'nn rod fer sa, me dimoman ki ou pa'nn feel nanye, ou pa'nn santi nanye, ou ti dan somey ou. Kan ou leve gramatin, ou trouv tou parey, tou normal ou. Kot ou sousi ete? Kot ou traka ete? Pena. Allah subhanahu wa ta'ala Dan sa lanwit ki lematin lager pou deklare, pou koumanse la, la. Donk, samem lanwit de pli gran traka la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, rapel. Rapel, o bann selwi ki ena iman. Rapel kan Allah subhanahu wa ta'ala, li ti anvlop zot avek enn somey, e li Rabbul Alamin dir, amanatan minhu. Sa somey la, ti enn somey de sekirite depi li subhanahu wa ta'ala. Nou, nou panse pou gagn sekirite, vedir la, fode Allah subhanahu wa ta'ala ti donn nou pa sa, donn nou enn ta zafer la. Lerla nou ti pou santi nou sekir. Kan Allah Rabbul Alamin dir, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." To pa konn to Rab so bann solda ki li servi, to aksepte li. Enn sinp zafer, fer tou to traka fini, vit vit to trouv gramatin vini la. Ki zafer? An-nu'as. Enn somey vini. Li anglob twa. Kapav nou ti pe panse, ebe non, la si donn nou enn for bien solid, nou rant ladan ziska santi nou an trankilite ladan, nou pa ti pou gagn per, mem bann lennmi fer kiksoz, nou ti pou santi nou sekirize dan sa plas la. Non, dan to bann ti latant to'nn aranze dan dezer la, la. De trwa bout fey to'nn mete, to'nn kasiet, to'nn fer enn ti shade pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Laba li kapav diboute, li kapav kontrol sa lager la. Dan sa bann ti zafer sinp, sinp ki to finn mete la, la, ladan mem to pou gagn trankilite la. Avek ki zafer? Par an-nu'as, par enn somey. Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway sa somey la, li fer bannla sort dan leta dangwas, de traka, rant dan enn leta de trankil, alez, pa kone ki pe deroule, dan somey pe dormi trankil. E lot kiksoz ki li subhanahu wa ta'ala li fer, "Wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'a." E li, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn anvway lor zot depi lesiel, ma, delo, se kwa? Lapli. Ki fer? "Liyutahhirakum bih", pou li pirifie zot avek sa. De tip de pirifikasion. Pirifikasion fizik extern, ki vedir, kouma nou dir, gagn delo, kapav servi pou fer woudou. Si arive ouswa li'nn kase, bizin pirifie, gagn delo pou kapav pirifie. Si pe bizin al fer bann bezwin, gagn delo pou servi, pou kapav pirifie. Pirifikasion fizik. Pirifikasion spiritiel a linteryer. Sa bann koze ki ti pe koumans koze la, la. E bann moushrik gagn delo, nou, nou pa gagne. Nou, nou sipoze lor hak. Kot nou ki ti ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou ki Allah inn promet nou viktwar. Be baz mem, delo mem nou pa pe gagne. Kot viktwar ete, delo pena. Kot viktwar ete, kouma nou dir, kan kiksoz de baz pena. An dot mo, pe dir ou koumsa, enn larme, pena bot, pena armir, pena linz, pena zarm, pena nanye. Pe dir ou sa larme la, mem manze mem pena, zot pou al fer viktwar lor enn larme bien prepare, ki ena tou sa bann kiksoz la, ki ena manze par stok, ki ena tou sort kalite zarm, pe dir ou, enn la pou gagne lor lot la la. Me lespri insan pa pe tro konpran. Taler lennmi pa bizin lager, sa pa gagn manze, nou fini bon. Ki gagne nou pe koze la? Pe koz gagn lager? Fouti, kouma nou dir, zis pa'nn gagn delo pou bwar. Nou fini koumsa, pa'nn lager. Pe koz gagn lager dan sa leta ki nou ete la la. Allah subhanahu wa ta'ala pirifie, format sa hard disk dan latet la la. Netwaye, pa kapav les bann viris rantre. Parski enn sel viris rantre, tou sa ki ti ena ti bon li. Ou al les enn viris rantre, ki arive? Li res enn sel li, Non, li manz enn plas, li sort la, li ale, li al koronp enn lot plas, li sort laba, li infiltre, li rant enn lot, tousala ti bon zot. Pa ti pe dir ou ti enn move dimoun 100% la, ou non, ti bon. Ou al les enn rantre. Letan li rantre, li andomaz partou. Alafin, pou bizin leve zete, pa pou kapav fer nanye. Tou done, tou data, tou sa ki ti ena, tou inn koronpi, pa kapav fer nanye. Ki pou fer? Bizin antiviris. Nou koz langaz aktiel. Dimoun konpran viris, antiviris aktiel la. A sa lepok la, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti bizin donn software la. Ti bizin zis fer lapli tonbe depi lor lesiel. Atraver sa, liyutahhirakum bih, pou kapav pirifie zot avek sa lapli la. Sa panse negatif ki Shaytan vinn koumans fer rantre la, Allah Rabbul Alamin pe dir, wa yudhhiba ankum rijza shaytan, pou fer ale depi zot. O bann selwi ki ena iman, o sa ti group ki'nn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sa premie gran lager, ki pou al lager fas a fas avek lennmi. O sa bann pli meyer dimoun de sa lepok la. Parmi zot la, fer atansion, ena rijz mina shaytan inn fini rantre. Pou Allah dir pou fer sa ale. Si pa ti ena li ki ti pou fer ale, ti pou dir pou protez zot kont rijz shaytan. La pa'nn dir protez kont la, inn dir, wa yudhhiba ankum, pou fer ale, sorti depi zot ale. Ki vedir, li'nn fini rantre. Parmi ki bann? Dan ki zenerasion? Rijz shaytan inn rantre, e Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou pou fer sa kiksoz la ale la. Rijz shaytan, se kwa sa? Samem sa bann kiksoz ki nou pe dir la. Samem sa bann panse negatif la, la. Samem sa bann, sa viris ki pou koronp nou lespri la, la. Samem sa viris ki pou manz sa iman la, la. Sa koze ki'nn koumans koze la, la. E pa noumem ki ti, ki ete sa? Ki sa bann koze la, kot sorti sa? Pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran zot depi Madina, inn amenn ziska Badr, pou vinn zot koz sa kalite koze la, la? Zot mem bann dimoun ki ti et persekite, zot mem bann dimoun ki finn aksepte renons tou, inn fer hijra, inn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot mem sa la, zot ki pe koz sa langaz sa la, atansion. Allah subhanahu wa ta'ala remedie a sa sitiasion la bien vit. Par ki zafer? Par fer lapli tonbe depi lor lesiel, pirifie bann la e fer sa bann move panse, sa rijz depi shaytan, sa bann waswas depi shaytan, sa bann lide ki shaytan inn fer infiltre pou fer tousala ale. Wa liyarbita ala kulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. E pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li ranforsi zot leker e li rafermi zot pa. Sa somey ki finn vini la, sa lapli ki'nn tonbe la, sa pirifikasion ki'nn gagne, sa trankilite ki finn gagne, sa bon nouvel ki finn gagne, kan pran tousala met ansam, se samem bann ingredian ki bizin ena pou met lakorite, pou ranforsi tou bann leker, pou fer bann leker vinn, kouma dir, enn sel leker. Pou fer tou sa dimoun la, la, viv koumsi dire enn sel leker, ant mwa avek twa, avek sannla, avek lot la, pena okenn problem, pena okenn diferans, pena okenn tirayman, pena. Nou leker enn sel. Subhanallah, dan lepok aktiel la, la, 2019, ou gagn enn madam vini dir ou, nou pa ti ena okenn problem nou. Nou ti pe viv, tou bann rijal ti lor qalbin wahid, tou bann zom ti pe viv koumsi dire lor enn sel leker, e tou bann madam ti pe viv koumsi dire li ti lor enn sel leker. La, aktielman, ti ena enn sitiasion kot pa ti ena problem, pa ti ena enn pe zalou so kamarad, enn pe anvi so kamarad, enn ena laenn, lennmite pou so kamarad. Bann misie ti reyni lor enn sel leker. Bann madam, pa ti ena palab, pa ti ena sennla ena plis ki sennla, sennla enn met, pa ti ena tousala. Bann madam ti reyni lor enn sel leker. Samem aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer arive dan sa lepok la. Pou ranforsi, ofe, le mo rabt, se kwa? Se pou atase, rafermi, amenn ansam. Pou ramenn zot leker ansam, pa les zot divize. Atansion, ena ki pou pou, ena ki pou kont. Ena ki pou dir, non, ki to pe gagne, ki to pe dir, sepa ki zistwar dilo. Pa bizin ena tou sa bann diskision. Bizin ki nou tou dan enn sel direksion, enn sel panse, enn sel lobzektif, enn sel mision, tou enn sel la. Pa kapav dan enn ler koumsa. Nou ena pou al fer fas avek lennmi ki ant noumem la, la nou pou koumans desir nou ant noumem la. Kouma pou fer fas avek lennmi? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa liyarbita ala qulubikum", pou ranforsi, pou fer sa link la, pou ramenn zot bann leker, dan enn fason pou atas tou sa bann leker la ansam, fer tou vinn enn sel, enn leker for, "wa yuthabbita bihil aqdam", e pou rafermi bann pa, pou rafermi zot bann pozision dan lekel zot ete. Kifer finn anvway ed, kifer finn anvway malaika, donn bon nouvel, donn trankilite. Me rapel, ed, sa li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Aziz Al-Hakim. Problem pe leve, shaytan pe vinn ek waswasa, bizin tire sa problem la, pa kapav les li ale. Allah subhanahu wa ta'ala anvway somey kom trankilite. Allah subhanahu wa ta'ala anvway lapli kom pirifikasion extern, kom pirifikasion intern. E le prosesis li amenn a kwa? Le prosesis li amenn ki tou dimoun reyni lor enn sel leker, tou dimoun konpran mem zafer, tou dimoun dakor lor mem kiksoz, tou dimoun pre pou bouz dan mem direksion e pou rafermi bann pa pou ki kapav kontign progrese lor sa semin la avek bann pa ferm, pa bann pa tied, timid, non, avek bann pa ferm. Pena pou gagn traka kisannla devan. Bizin marse al ver zot, nou ale. Nou ale, sa ki nou zwenn, nou ava gete, sa ki vini pou vini. Me nou, nou bizin solid, nou, nou bizin sir lor pozision dan lekel nou ete. Sa se enn tipe explikasion de enn parti ayat 10 e ayat nimero 11 dan Souratul Anfal. Touzour ranpli de bann leson, ranpli de bann benefis, ranpli de bann profi, ranpli de bann koreksion ki nou bizin amene pou noumem e pou fer nou konpran ki si vreman nou pe anvi resi progrese, resi ariv kelkepar, vwala dan ki fason travay bizin et fe, afin ki par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou resi trouv ki sa bann kiksoz la, li pe vini. Mo dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin fer nou vreman konpran sa de trwa mo ki ena dan sa bann ayat la. De trwa kiksoz. Bon nouvel, trankilite, somey, lapli, pirifikasion, ranforsisman de bann leker ansam e rafermman de bann pa. Se sa bann mesaz, bann mo kle de sa de ayat la, e nou tir leson ki bizin, e nou esey met sa an pratik dan nou lavi, parski nou osi, nou ena enn mision, nou ena enn lit pou nou fer dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma ti ena a sa lepok la. Donk, avek sa mem bann kiksoz, inshallah, nou osi, nou reysi fer sikse, fer viktwar lor sa semin la. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.